Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 11. Hmâo sa čô pơai ruă Lazar mơ̆ng Bethani, plơi Maria hăng Marta amai ñu. Maria jing pô čah laih ia jâo kơ Khua, hăng mă ƀŭk ñu sut tơkai Khua. Lazar adơi ñu ruă. Anŭn ƀing dua čô adơi amai pơđar hiăp laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, anai pô Ih kiăng khăp glăk ruă. Hmư̆ anŭn Yêsu Khua laĭ: Tơlơi ruă anai ƀu truh pơdjai ôh, samơ̆ pioh ư-ang kơ Khua Yang Adai. Đah mơ̆ mơ̆ng anŭn arăng pơư pơang kơ Ană Khua Yang Adai mơ̆n. Yêsu Khua khăp kơ Marta tŏm adơi ñu hăng Lazar. Laih hmư̆ Lazar ruă, Yêsu Khua ăt dŏ ƀơi anih ñu glăk dŏ dua hrơi dơ̆ng. Laih anŭn ñu laĭ kơ ƀing juăt tui: Nao bĕ ta pơ Yuđê dơ̆ng. Ƀing juăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Rabi, phrâo anai ƀing Yuđayô sem kiăng kơ glŏm boh pơtâo kơ Ih, hăng Ih nao pơ anŭn dơ̆ng hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ha hrơi ƀu hmâo 12 mông ôh hă? Tơdah sa čô mơnuih rơbat tơ hrơi, ñu ƀu tơhneč rơbuh ôh, yua kơ ñu ƀuh bơngač lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih rơbat mŏt mlam, ñu amra tơhneč rơbuh, yua kơ ƀu hmâo bơngač ôh amăng ñu. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Lazar gơyut ƀing ta pĭt laih, kâo nao râo ñu. Anŭn ƀing juăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, tơdah ñu pĭt, ñu amra tlaih. Yêsu Khua kiăng laĭ Lazar djai laih, samơ̆ gơñu mĭn ñu laĭ Lazar pĭt pơdơi biă. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ rơđah mơtam kơ gơñu: Lazar djai laih, samơ̆ yua kơ gih, kâo mơak, yua kơ kâo ƀu dŏ ôh ƀơi anŭn, đah mơ̆ gih đaŏ gưt. Čơ̆ nao bĕ ta pơ ñu. Tôma, anăn Điđimô, laĭ kơ ƀing gơyut juăt tui: Tŏm ƀing ta mơ̆n, nao bĕ ta kiăng kơ djai tŏm ñu. Truh pơ anŭn, Yêsu Khua ƀuh Lazar amăng pơsat pă hrơi laih. Bêthani jĕ hăng Yêrusalem dŏ klâo rơwang jơlan. Hmâo lu ƀing Yuđayô rai pơ Marta hăng Maria kiăng kơ alum gơñu ƀu tơhnal kơ adơi gơñu anŭn. Hơnŭn lơm Marta phrâo hmư̆ Yêsu Khua rai, ñu nao bưp Yêsu Khua. Samơ̆ Maria dĭng dŏ amăng sang. Marta laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, tơdah Ih dŏ laih ƀơi anai, adơi kâo ƀu djai ôh. Samơ̆ ră anai mơtam, kâo ăt thâo dŭm tơlơi Ih rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, Khua Yang Adai amra brơi kơ ih. Yêsu Khua laĭ kơ Marta: Adơi ih amra hơdip glaĭ. Marta laĭ glaĭ: Kâo thâo ñu amra tơgŭ hơdip lơm hơdip glaĭ tơ hrơi tuč rơnuč. Yêsu Khua laĭ kơ Marta: Kâo pô yơh tơlơi hơdip glaĭ hăng tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, djai tŭ ñu amra hơdip. Hăng djŏp pô hơdip hăng đaŏ gưt kơ Kâo amra ƀu djai ƀơi. Ih đaŏ gưt mơ̆ kơ tơlơi anŭn? Marta laĭ: Ơ, ơ Khua, kâo đaŏ gưt kơ Ih, Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, Pô rai ƀơi lŏn tơnah. Laih laĭ anŭn ñu nao iâu Maria adơi ñu, hăng laĭ bơrhač: Nai yơh anŭn, hăng ñu iâu ih. Lơm hmư̆ anŭn, Maria tơgŭ tañ mơtam, hăng nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua aka ƀu mŭt ôh amăng plơi, ñu ăt dŏ ƀơi anih Marta bưp laih ñu. Dôm ƀing Yuđa yơh dŏ amăng sang tôm Maria đah mơ̆ alum ñu, lơm ƀuh ñu jač mač tơgŭ tơbiă, ƀing anŭn nao tui mơ̆n, hăng laĭ: Ñu nao pơ pơsat đah mơ̆ pơčŏk hia ƀơi anŭn. Lơm truh pơ anih Yêsu Khua dŏ, ƀuh Yêsu Khua, Maria kŭp trŭn ƀơi tơkai Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, tơdah Ih dŏ ƀơi anai, adơi kâo ñu ƀu djai ôh. Lơm anŭn, lơm Yêsu Khua ƀuh Maria čŏk hia, tôm ƀing Yuđa yơh rai tôm Marta čŏk hia mơ̆n. Yêsu Khua pơkrao amăng pran jua hăng bơngơ̆t bơngañ. Ñu laĭ: Pơpă gih pioh ñu? Gơñu laĭ glaĭ: Ơ Khua, rai lăng bĕ. Yêsu Khua hia laih. Hơnŭn ƀing Yuđa yơh laĭ: Lăng anŭn, ñu khăp kơ rơgơm ƀu eng ƀơi. Hmâo ha čô čô amăng ƀing gơñu laĭ: Ñu blang laih mơta kơ pô bum, ñu ƀu dưi ngă brơi kơ pô anai huăi djai ôh hă? Yêsu Khua pơkrao dơ̆ng hăng nao pơ pơsat. Pơsat anŭn amăng rơung, hmâo ha boh pơtâo pơ anăp. Yêsu Khua laĭ: Mă hĭ bĕ boh pơtâo. Marta amai rơgơm laĭ hăng Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀâo laih, yua kơ pă hrơi laih lah. Yêsu Khua laĭ kơ Marta: Dah mơ̆ Kâo ƀu laĭ ôh hăng ih, plă ih đaŏ gưt, ih amra ƀuh kơdrưh kơang Khua Yang Adai. Hơnŭn gơñu mă hĭ boh pơtâo. Yêsu Khua angak lăng đĭ hăng laĭ: Ơ Ama, Kâo bơni kơ Ih, yua kơ Ih hmư̆ laih hiăp Kâo. Kâo thâo Ih hmư̆ hiăp Kâo nanao. Samơ̆ Kâo pơhiăp laih, yua kơ khul ană plơi dŏ jum dar, kiăng kơ gơñu đaŏ gưt kơ Ih pơđar laih Kâo. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua ur hăng pơhiăp kơtang: Ơ Lazar, tơbiă bĕ! Pô djai tơbiă, tơkai tơngan akă hăng bơnal sôm, ƀô̆ mơta gŏm amăng khăn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơleh bĕ, brơi ñu nao. Laih ƀuh dôm bruă Yêsu Khua ngă, lu ƀing Yuđa yơh, ƀing pô rai čuă Maria, đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma, anŏ bơyan 40. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu Khua laĭ: Kâo pô yơh tơlơi hơdip glaĭ hăng tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, djai tŭ ñu amra hơdip. Hăng djŏp pô hơdip hăng đaŏ gưt kơ Kâo amra ƀu djai ƀơi. Ih đaŏ gưt mơ̆ kơ tơlơi anŭn? Anŭn yơh Yêsu Khua jing tơlơi hơdip hăng tơlơi hơdip glaĭ brơi kơ ƀing ta. Sa čô jăn ñu đôč dưi brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip. Biă dah ƀu djơ̆ lĕ tơlơi hơdip ha črăn ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Biă dah tơlơi hơdip mơyang hăng hlŏng lar dơ̆ng. Tơlơi hơdip mơyang kah jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi hơdip mơyang či lĕ Yêsu Khua brơi Jua Adai kơ ƀing ta, kiăng kơ ta jing ană Ama Adai, ană yang, hăng ta jing mơyang. Tui anŭn kah ta mơ̆ dưi hmâo tơlơi hơdip biă mă, tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơyang, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, ta lui hĭ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Ta lui hĭ tơlơi hơdip nô čơđeh asar ta anai. Tui anŭn kah Ama Adai mơ̆ pơbă brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip ñu pô, Jua mơyang, tơlơi hơdip mơyang. Hăng nô lơ̆m ta lui anŭn, tơlơi lui anŭn jing truh mông ta lui abih, lui lŏn tơnah, lui abih. Lơ̆m anŭn kah ta mơ̆ thâo krăn hăng čơkă tŭ tơlơi hơdip mơyang. Samơ̆ tơdah mơ̆ng tŏ ta anai, ta đaŏ gưt hăng ta lui abih, kah hăng Yêsu Khua laĭ: Hlơi kiăng kơ tui Kâo, lui bĕ ñu pô hăng tui Kâo bĕ. Kar hăng Yêsu Khua, ñu Khua Yang Adai. Biă dah ñu kiăng jing mơnuih hrup hăng ta, tui ta, amăng djŏp mơta. Yua anŭn yơh ñu lui ñu pô mơ̆n. Ñu lui ñu pô amăng tơlơi ñu djai yua kơ ƀing ta. Lơ̆m anŭn kah, lơ̆m anŭn yơh, kah hăng ñu tuh lui ñu pô. Ñu pơsoh lui ñu pô. Kar amăng hră Philip laĭ anŭn. Ñu yơh Khua Yang Adai. Biă dah ñu pơsoh lui ñu pô. Ñu tuh lui ñu pô. Truh pơ djai hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Yua anŭn yơh Yêsu Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ ñu. Brơi kơ ñu hmâo anăn rơgao hloh kơ djŏp anăn. Kiăng kơ lơ̆m hmư̆ anăn Yêsu djŏp mơnuih tŏ tơŭt. Mơ̆ng adai glông truh pơ lŏn tơnah, truh pơ gah rơgŭp lŏn tơnah. Či lĕ abih tih amra tŏ tơŭt hăng pơhaih Yêsu yơh Khua. Tui anŭn yơh, jing đaŏ kơ Ama Adai. Jing kơkuh khuai kơ Ama Adai. Hăng tơlơi anai anŭn, kah hăng Yêsu Khua nô ñu pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi djai, amăng tơlơi ñu djai, hăng djai yua kơ ƀing ta. Hăng kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi ta či mŭt amăng tơjuh hrơi mơyang. Pơphun mă mơ̆ng Khua Adai, mơ̆ng hrơi Khua Adai anăp anai. Hrơi ta djă hla kyâo. Kiăng kơ pơư pơang kơ Yêsu Khua, Pơtao ta, Khua ta. Anŭn yơh, ta mŭt amăng tơjuh hrơi mơyang. Anŭn, hăng ta lơm anŭn. Ta kiăng kơ djai tui Yêsu Khua, kiăng kơ dưi hơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip phrâo, amăng tơlơi hơdip Jua Adai, amăng tơlơi hơdip mơyang. Tui anŭn yơh, jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui gưt, čơkă tŭ hăng bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta. Amen.